Op zaterdag 17 september zal het hier gebeuren in het Zenaida Concerthal van 1 uur in de middag tot 1 uur 's ochtends. Kabula is lekker fest. De toegang tot 6 uur is 50 SRD en daarna 250. De kaartjes zijn bij de poort te verkrijgen en zorg ervoor dat jij op tijd bent. Als toetje op de taart heb jij kans op het winnen van 10.000 SRD. Het enige wat je daarvoor doet is een lot halen bij jouw favoriete artiest die 17 september hier zal optreden. Let wel, één lot per persoon en ze zijn geheel gratis. Voor VIP-info bel naar 877-9866. See you all at Zenaida, 17 september. Kabula is lekker fest. Goeiedag kijkers, ik ben Maisha Neus en dit is De Nieuwe Politiek. Vandaag gaan we in gesprek met de welbekende oma Inge. Goedemorgen oma, hoe gaat het met u? Goedemorgen Maisha. Het gaat niet goed hoor. Fa, san psa? A kondre e drai tapu en, e waka tapu en futu. Maisha, a mama, mama Sranan, no e waka moro tapu en futu. A e waka tapu en ede, en futu de na loktu. A no sabi pe a e knapu, a no sabi sortu sei a e go. Tru, ala sani panya panya nownow de. Ala sani naki panya. Ala sani naki panya, èn mi na wan sma, te mi e taki, mi no e frede. Mi e taki fa a sani de, na so mi o taki en. Yu abi bun furu Sranan sma dyaso ini a kondre. Yu taki Sranan tongo, den no e ferstan. Yu taki Ingi, den no e ferstan. Yu taki Hindustani, den no e ferstan. Winsi sortu tali yu taki, den no e ferstan moro. Den no e ferstan moro. Want te yu taki a sani, den e arki nanga den yesi, den e si nanga den ai, toch den e du a srefi sani. Toch den e du a srefi sani, dan te den si den fowtu fu den, dan den e wani poti a fowtu gi wan trawan. Èn dati mi e taigi wan sma, dati meki te oma Inge sidon, soms en ai e puru watra. Mi ai e puru watra. Fu san ede oma Inge e krei? Mi e sari omdat mi no sabi Sranan so. Mi no sabi Sranan so. Nownow efu yu no sidon te neti, yu no sidon seti libi, yu no leti se poti sani, heri neti yu no e sribi. Soso stress. Yu e stress. Luku esde, na 3:30 tide mamanten mi opo sribi, mi bigin sribi. Ai, efu omeni sma abi omeni furu sani na den ede, yu toch, den prijzen nanga a situatie ini a kondre. Jongen. Fa yu kom uit? Mi dati no man kom uit. Want a 29, na 18 mun di mi beri mi masra. Dan yu bigin luku den prijzen. Hè? Mi no e pai yuru oso. Ma mi mus pai watra, mi mus pai faya. Tra mun watra e opo, faya e opo. Fa mi o pai en? Now tide na 15 september, precies mindri mun. Omeni sma no abi moni moro. Èn un abi ete tu wiki fu eind fu a mun. Tide na 15. 15 den stort pensioen, mi no sabi of den stort en. Want efu den no stort pensioen, dan mi no man nyan tide. Mi no man nyan tide, want 15 te 15 na wan heri mun, heri afu mun. Dan fa mi mus nyan, fa mi mus libi? Mi hoop tok dat ala den kijkers san e luku nownow de wan arki of leri fu wan bigisma yere, want echt a tori sari. Leki dati yu leki bigi uma fu Sranan, 80 yari yu abi, tak' yu mus struggle so wan fasi, a no bun toch. Èn mi, na wan sani san mi ben begi mi Gado altijd, mi e gro kon vanaf jong af. Mi e begi Masra Gado tak' te mi ben doro a leeftijd disi, meki mi nyan ala mi pina na mi yongu ten. Meki mi meki ala mi pikin na mi yongu ten. Ma tapu a leeftijd disi, dan mi abi yongu pikin ete fu go sorgu, want yu abi sma fu 60, 70 yari di abi pikin di e go na skoro. Mi begi Gado fu dati, Gado yere mi begi. Mi ben begi fu wan oso nanga wan dyari, mi no ben wani libi na wan opo wei, dati mi e luku go ini buurvrouw oso, buurvrouw e luku kon ini mi oso. Mi ben begi fu wan oso pe mi wawan mus de na tapu. Èn dati mi feni tu. Dus ala den sani san mi aksi Masra Gado, a gi mi en precies. Maar libisma pori en. Tra esde munde, a premier fu Holland kon na Sranan, meneer Rutte. Èn tide dei a kon na nyunsu tak' Sranan gi bijna 2,3 miljoen SRD uit ini a 2-day trip gi a man. Fa yu e firi abra pisi tori dati? Dan ini a sem sani yu e leisi tak' den verpleegkundige ete no kisi den achterstallige COVID-gelden. Den baby san e dede na ziekenhuizen. Den bigiwan san mus go opereri, san no man opereri omdat middelen no de. Dus dan fa yu kan, mi no man begrijp a pisi tori dati. Dus a moni de, ma a no de gi den sani san de fanowdu. Maar a moni no de fu redder unu, fu redder a volk. Ma a moni de fu yu go na Amerika, a no gwe tide. Dan a libi den dagu nanga den pikin agu nanga den bigi agu a baka. Un no si tak' a man disi no abi wan libisma ati? Efu yu poti a man disi, yu koti en ati, dan yu teki wan todo, dan yu koti a todo ati, Santokhi nanga todo abi wan ati. Ma dati mi e bribi tu yere, want yu leki president fu wan kondre èn yu e si tak' yu oso e bron. Dan toch yu e gwe libi a oso bronbron. Yu oso no e bron. Yu oso no e bron. Èn Brunswijk sowan stupid. Hè? Sowan stupid, dan yu e taki ya, yu na kownu foto. O ten a si kownu tan so, yu no man go no wan presi nanga yu frow. Ma Santokhi e go ala presi nanga en frow. Na Santokhi kaw san a spiti, san a braka, dati san Brunswijk e nyan. Brunswijk no man opo en mofo. Meki a seki en mofo gi Santokhi. A mu man. Sanede meki a no man? En na vicepresident, sanede meki a no man? Mi hoop tak' no wan fu den sma e kosi mi, maar yu fergiti a tori fu a skowtu san den feni hori nanga a 400 kilo. Na Commewijne. A no now tori, a no, sma no kosi, sma no man kosi, want a cocaïne ben de fu Brunswijk. A tori, mi no ben wani taki a tori, ma a tori taki. Omeni sma sabi a tori dati. Mi taki, mi na fu Mongo. Mi no geboren na Mongo, ma ala mi pikin geboren na Mongo. Brunswijk ben abi den koffer, den kisi den porti, den tu porti skowtu, den sroto den. Hè? Dus Brunswijk, Santokhi, alamala na dealer. En den sma taki in de wandelgangen dat om a pisi tori dati, dat eigenlijk Chan tai a man, want a bewijs de fu a pisi tori dati, dat Chan taki fa arki no brada, yu no man seki nownow de, want anders yu o fokop. Precies. Ya, a di den feni na Tibiti tra dei, of na Tibiti a plein, di den sroto den tu brasyon. Te nanga now wan sma yere suma abi en. Un teki en, un go, un taki un go bron en. Ma un no kari, un taki un hori tu brasyon. Ma a wan sma den brasyon ben mus tyari en gi toch. Èn na mi don ede, na mi don idei, a no tokotoko de ini mi ede. Na net fa Gado meki en, a net so a de. Brunswijk, no go na a binnenland. Yu no go na a granman. Yu nanga a granman no abi afspraak. Ma yu e go nanga tu helikopter dape. San yu go du nanga den tu helikopter? Kon un taki den sani fa den sani de. Den no mus sidon kosi oma Inge taki oma Inge e lever kritiek. A man ben go wakti en cocaïne. Ma fosi a doro, a tip doro, den Ingi taki. Den Ingi bel skowtu, fosi en doro den skowtu doro dape. En daarom, oma en tel bun. Daarom nownow a no man seka den Ingi anu. Meki a seka den Ingi anu. Mi taki en tel bun. Ma ook tu, mi no sabi efu yu leisi, efu yu yere na nyunsu. A granman fu den Saamaka taki dati a no tolereer a disrespect of a gedrag fu Brunswijk moro. A seni wan brifi gi Chan toch. Dan mi o luku fa Chan o reageer tapu a brifi. Want Chan no e tan du un belang. Chan na reizen a e reizen, want a sabi taki a no abi langa moro. Èn mi abi wan sani fu taki tu. A heri kondre abi bonden toch? Ala ministerie. Vakbonden yu e bedoel toch? Ya, vakbond. Alamala abi wan. Sanede meki den vakbond no e opo gi unu? Vakbond opo meki un tyari volk go na strati. Vakbond na unu e tai na volk nownow. Un lusu na volk. Want na unu na un leider, na unu e tyari unu. Ma efu un no e tyari unu, un no e luku, dan un go na strati go suku un belang, un leti, dan wan sani psa nanga unu. C47 dada yu. Want di mi omu ben e lei C47, a no ben de so wan rommel. Oom Fred was een man van woord. Ma mi no e si no wan man fu taki mi na fu a bond disi, mi na fu a bond disi. Na soso kaw unsrefi, nyan unsrefi a baka, nyan unsrefi a ondro, go teki moni so, go teki moni so. Nee, un opo gi a volk. Na a volk un sidon taki un e feti gi, un yepi feti a volk. Want vakbond, oma Inge no abi ten fu wakti unu. Oma Inge no abi ten fu wakti unu. Mi no abi yuru, mi no abi dei. Èn te mi o go, na syen Sranan o kisi. Oma, yu yere dati, want yu kari C47 nen, meneer Robbie Berenstein. A kon nanga wan ultimatum na lanti, a taki, ai, dati de lanti mus drai terug go. Daarom meki mi piki en baka. Dati na san mi yere a taki, na tapu dati mi piki en. Dus mi e sori en taki, a no mus denki taki te den e taki a volk no e yere. Kande den trawan di na a ten no e yere. Ma solanga kofi prati nanga bakadina taki, no taki. No wan sma no abi fu kari oma Inge. Oma Inge e arki ala den sani. Mi e luku telefisi, mi e luku, mi e arki radio, son leisi mi e luku tapu mi telefon. Ala sani san yu aksi mi, mi kan taki. Yu e bribi taki Robbie Berenstein werkelijk o seki kondre of du wan sani, of? Efu Robbie Berenstein no man du en, dan a mus komoto. Ma dati na volk mu dyompo now toch, efu yu de dape yu no e du mi belang. Den komoto, meki mi suku wan sma san mi sabi kan du mi belang poti dape. Mi yere fu wan fu den bigiwan, CLO, dati ini a pisten fu organic di mi nanga yu nanga den tra sma ben go na strati. Dati den man taki, den man e steun a movement, ma noiti den no go na strati, noiti den no mobiliseer den leden fu den toch. Dan baka dei, wan fowru froiti taki den man go na pres, èn pres pramisi den leden fu den dyari, meki den no kon na strati. Mi yere a sani tu. Mi yere a sani. Ala leisi te yu e go gi algemeen belang, pres e plei piki piki plei, oké, yu e kon, san yu wani, teki, hori mofo. Dan un no e go nanga fesi toch. A baka nomo wi o go. A baka nomo wi o go. Èn den ben sidon nanga idee taki Rutte bo kon nanga driekwart fu Holland nanga soso euro gi unu. Ma san Rutte gi den, efu den ferstan Rutte bun, san Rutte taki, nanga fa Rutte reageer. A gi Santokhi a wan klap, a naki Santokhi na en fesi. Seti yu kondre, fosi yu kon suku taki yu e suku. Mi sabi taki mi na wan bakapikin fu srafu. Maar mi no sabi noti fu srafu. Of wan sma aksi mi, mi no man leg en uit. Mi geboren, mi no geboren Sranan vrouw, wan fara Sranan pikin. Mi geboren onder a Nederlandse vlag. Dan den di e taki den sani dati, bijna driekwart fu den de na Holland. Dan san wi o kon taki, a man mus kon bied en excuses aan. Dan meki den seni Bouterse go taki den 15 sma excuus tu toch. Na libisma tu toch. Ook tu den sma fu sani toch, Moiwana, nanga ala den tra sani. Ai, dan meki Bouterse bigin du dati, te Bouterse du dati, dan te Rutte kon, dan mi e sori Rutte taki a e go na tapu en kindi. A mi e sori en taki a e go tapu en kindi. Omdat di tra dei mi taigi yu taki mi no abi seni toch. Want of mi ben go, mi sabi fa mi bo go. Dati skowtu no bo hori mi, sudati no bo hori mi. Mi bo waka rustig. Mi bo miti Rutte. Dan te mi ben miti en, dan mi bo kisi en na en anu. Dan fa mi no go na skoro, mi no man taki hei en dei, dat en dat. Dan mi bo taigi wan sma taki, te mi taki dan o taigi en san mi taki. Dan mi bo meki a sma fertali gi mi. Dan mi bo taigi en taki luku no, dya na Sranan doti. Yu kon toch, yu trapu en nanga yu susu, yu spiti a tapu, yu pupu, yu plasi en, want yu no kan taigi mi taki sensi di yu kon yu no pupu, yu no plasi. Yu pupu, saka yu kindi dya. Dan mi nanga yu e saka un kindi sei anga sei. Èn dori sma, Rutte bo du en. A bo du en, mi bo sori den taki den di alamala sidon na assemblee, na soso buriki anga kaw. Mi nanga ede mi e wroko. Nanga ede mi e wroko. Ma un sidon e wakti a mus kon pai srafu moni. Marinus Bee e leisi wan sani dape, aksi en san a leisi. Aksi en san a leisi. Nownow efu yu go luku en heri skin pen nanga lota. Heri skin pen nanga lota. Want misrefi no ferstan san a leisi anga san a no leisi. Dan a leisi, dan a bakra naki a klap, a ben man piki. A tapu en smuru te leki a persconferentie kba, te a vergadering kba. Yu, Sranan lai anga grunwiri, Sranan lai anga koni. Ma den bakra koni nanga den sabi e teki yu heri kulturu krakti broko yu. Want densrefi e go sidon a Holland e leri den bakra den dresi fu unu. Densrefi e go sidon, trawan e go e tyari wiri go sori bakra fa yu kan meki tablet. Dape yu koni de. Efu yu tyari a wiri go gi a bakra taki meki a bakra, fa a bakra meki a tablet. Dape pe yu koni de. Mi wani aksi wan sani, fa yu e firi abra pisi tori dati tra wiki VP Brunswijk taki of aksi na media suma na Rutte. Wan tra sma kari, fu Holland kari VP wan crimineel. Dan esde wan foto kon tapu social media pe Brunswijk e proosten nanga Chan nanga Rutte. Fa yu, leki wan libisma fu yusrefi nanga wan yeye, kan proosten of seki anu nanga wan sma san e, hoe noem je het? Die neer op u kijkt. Een mens zonder geweten. Een mens zonder denk en denkbeeld is een koe zonder gras. Want, leki fa yu kon dya, yu e taki nanga mi, mi e taki nanga yu toch, yu e si san de ini mi ati. A bakra no onbeschoft, a no seka seka anu nanga Brunswijk. A no nyan a go nyan nanga Brunswijk, want a taki en. Ma kande Brunswijk no man ferstan fa man nanga en pliki piki plei Hollands. A man kon ini kondre fu beleefd Beleefdheid san a kisi na en mama oso, a seki anu. Ma ala seki anu a no seki anu. Ala lafu a no lafu. Kan sidon a wan tafra un e nyan, un e dringi, yu teki yu batra yu proos, mi teki mi batra mi proos. Dati no wani taki mi e taki nanga yu. Want a man taki en kan wroko nanga Srananman solanga a regering disi de no e wroko. Suma no yere, no yere, suma no ferstan, ferstan, ma mi yere, mi ferstan. Dati fu oma yere, a scherp. Oh, dati fu mi, mi scherp. Te den sani disi kon, of kon un taki a ben de esde so, dan san yu ben kon. Mi bo taigi yu, ma yu si a kon wan tra dei yere. Nownow a mi yuru. Omdat te mi e taki mi no mus lei. Èn sma no mus taki oma enge poti a tapu. A fa a de na so mi e taki. Mi kon un dri sidon na a tafra. Un o nyan. Mi nanga yu proos. San yu kameraman o du tu? Èn mi no o kon nini yu oso, kon sidon, of kon waka koiri, dan mi si yu, dan mi no taki goeiemorgen. Ma san de ini mi ati, yu no si. Mi fesi yu si, ma mi ati yu no si. Want a man taki en toch, taki Brunswijk nanga Bouterse, a leti dyaso a taki, a no Holland, pardon, a no Holland a go taki en. Taki Brunswijk nanga Bouterse abi strafu fu go koti na Holland. San a man mus taigi yu moro? Of a man, a moment dati mi ben e opo gwe. Den ben kan taki mi onbeschoft, ma a moment dati mi ben e opo gwe. Mi ben opo gwe. A nyan ben kan switi fa a wani. Ma toch mi ben opo gwe. Want a heri grontapu yere taki san a man taki, a moni di un abi tegoed na Nederland. A 19 miljoen. Ete now un no man kisi en. Winsi fa OM fu Holland taki na onrechtmatig den man hori en. Dati un abi fa yu e kari en, ontwikkelingshulp toch, den e taki a patu. Un a tegoed dape ete. Ma a man taki, un o meki en vrij, ma na tu bank o go a tapu, o go over. Wan bank o de dya, un o de na Holland. Dan a kan seni, a kan meki a moni kon over. Want a soso family and friends. Mi didon tapu a bedi, a bedi e faya, ma mi e griti mi skin, ma mi e arki te mi leti a ventilator, mi luku. Dus meki den ferstan Rutte bun. Den man no gi moni zomaar. A man taki en. Yu mus schrijven, projecten dien den in. En a man taki a no Holland wawan de nini a organisatie. Den de nanga omeni kondre, èn te en go en mus go, ja, Europese Unie. Te en go en mus go taki nanga den man dati fosi. O abra a visum sani. Mi no bribi taki Sranan o kisi a vrije visum yere, want Europese Unie, a fasi fa den dati moeilijk. Den no wani sma kon, want den sabi efu e kisi visum. O, Sranan leigi, yu sabi omeni sma o gwe. Behalve dati, den kan gwe, dan ala san den gwe libi mi e teki. Dati fu oma yere. Ai boi, san. Ala san den gwe libi mi e teki. Efu mi si mi mamanten doro tapu, mi yere taki Maisha gwe, mi e kon kari Maisha. Maisha, Maisha, Maisha gwe esde neti na Holland, Maisha no e kon moro. Mi taki a go na Holland no. Kon mi go luku san de na oso. Wel, oma, na frede mi no e gwe. Èn winsi fa mi bo gwe, mi no kan gwe libi mi oma zonder fu bari odi, dati nee. Nee, na wan tori mi gi. So mi gi wan tori. Mi e teki, want te den sma na Nederland e ruim op. Te den ruim op, bunbun sani den e piki, a sei strati den e poti den toch. Bun furu fu den Srananwan den e kmoto dya go prei bigi Hollandman. Te den bakra poti den e go piki seti den oso. Mi si en omeni leisi, eerlijk. Inderdaad, sei strati den man e poti yu sani. Ya, bunbun sani yu kan go. Den pai yu yuru so, wegwezen jij. Wel no. Kande yu de a wroko srefi, yu srefi no sabi dati den man kon. Ya, ma den sma srefi san abi, kon un taki fa december e kon, den o bai nyun sani. Dan den sani verleden jaar den e poti gewoon na strati. Dan yu abi den Srananwan e go, dan den e piki den, dan den e go seti dooso. Oma, wan fu den comments dyaso na wan heer, meneer Romario Bruinat, a taki: Oma Inge na moro bigi Judas, di Bouta ben gi en pakket, a priti en live tapu tv, now yu e bari. Fa yu e firi abra pisto dati? Yere, meki a man, efu en mma dede kba, meki a go suku a grebi fu en mma, dan meki a naki en broko. Efu a nengre a no e ferstan, dan meki a no ferstan nengre. Mi no e bari. Mi no e bari, want mi abi mi fan. Mi abi mi sma e gi mi mi moni. Mi moni a no Sranan. Sranan un no sabi luku bigisma, un e libi leki daga nanga agu nanga bigisma. Ma den du fu Nederland no e libi mi. Mi brada no e libi mi, mi sisa no e libi mi, mi famiri no e libi mi. Den e luku fu mi, mi e nyan, mi e dringi san mi wani. Di mi mamanten luku omeni euro mi go stort na Van der Bos. Luku omeni dala mi go stort na Van der Bos. Te mi dede mi no a last, ma a no fisi mi no go tan ijskasi leki yu. Èn no wan sma no mus aksi yu wan sani dan yu piki mi. Efu a sma no abi noti fu du, meki a trusu en finga ini en bele, dan a smeri en. Oké, oma. Duidelijke taal. Maar wilt u even uitleggen, want ik vind het wel belangrijk dat u als bigisma, want tide mamanten di mi kon, yu gi mi a tori. Yu go nanga pikin brada fu yu, fu pai yu uitvaartverzekering. Dat te wan sani e psa, dat no wan sma no abi last of mus begi wan trawan fu kon beri oma Inge. En mi vind dat dat na wan bun sani. Dus eigenlijk mi wani aksi yu fu leg a pisto dati uit na den sma san e luku nownow de, want kande na wan bun advies yu man gi den. Wel, mi masra dede. Fosi mi masra dede, unu na a eerste sma di un go tide mamanten tu, a man taigi mi brada. Mi nanga mi masra na den tu eerste sma di go schrijf en na meneer Van der Bos. Gewoon mi sidon mi e luku na telefisi, mi e arki a programa, mi e arki a programa, a man e bari. A ten dati a no ben de na Zonnebloemstraat, a ben de na Appels, a de te en ouderlijk huis, Appelsteeg, baka boterfabriek. Mi sidon, mi e arki a sani, mi e arki a sani. Mi kari wijlen mi masra wan dei. Mi taki: Nel, wi o go suku a presi disi. A taki: Sanede yu e go suku presi fu beri? Mi no wani dede ete. Mi taki: No, ma mi no wani tron fisi ini vriezer tu. Te mi dede, mi wani beri fa mi wani. Ma te yu dede, yu no poti. Yu sabi omeni bigi taki den sma e taki a baka te di mi poti wan kwarti fu kon beri yu. Dus no, suma wani kan poti, suma no wani no musu fu poti. Di mi masra dede, efu mi no ben go de na verzekering, mi no bo beri en so snel. Want en famiri no steun mi. No wan dei, no wan neti famiri Hoefdraad no kon sidon luku mi. No wan neti den no kon sidon dya taki mi kon wan bakana kon sidon nanga a frow. Want a frow libi 40 yari nanga a man. Noiti. Mi nanga Gado nanga den pikin fu mi. No wan koprosensi den no gi mi, no wan koprosensi den no poti, èn mi no ben verwacht en. Daarom meki mi e begi ala sma san sabi taki un no verzeker ete, un no bow tapu famiri, un no bow tapu pikin, un bigin pai 5 sensi, 5 sensi. Efu un no man pai, na berpe pe diri. Bunkopu berpe de. Want di mi moni no ben doro fu go, di den ben aksi mi 30 nanga 40.000, mi no ben abi a moni. Mi no mag lei. Di mi go na meneer Van der Bos, mi beri en na Pad van Wanica dape na Rahemel. A kost mi 20.000. Ma mi masra beri. Èn a beri fa mi ben wani, so mi beri en tu. Nee, daarom wan uitvaartverzekering belangrijk, want omeni sma e dede, den man no e denki den owru dei. Èn son leisi a dede no e wakti yu te yu e toon 80 of 90. Son leisi a e kan te yu kon te yu yongu ook tu. Èn efu yu no abi den sani fu yu in place. Precies, want dan yu mus reken tapu famiri, yu mus go begi sma, yu o tron wan last. A ben e wroko, san a ben e du nanga en moni, a nyan a ben e nyan, e weri bigi krosi, e prodo moi prodo nanga disi nanga dati. Nee. San mi poti, mi sabi tak' a no sari, maar ik blijf doorbetalen. Ya, pikin mi e doro. Èn te wan sani e psa nanga yu, dan op zijn minst den famiriman fu yu kan gi yu a beri san yu e verdien, san yu ben wani. Ya, èn daarom meki den chief mi e klagen tak' mi gi mi pikin brada ala sani. Mi no gi mi pikin brada noti. Mi poti den na fesi. Mi kan kisi wan bun begeleiding. Oma, yu sabi yu nummer? Yu telefoonnummer, yu sabi uit? Iya. Oké, want wan sma dyaso taki wan sani, ma Isha opo wan fonds, laten we oma Inge steunen. Ma misrefi no wani du dati. Dus mi wani aksi yu, efu yu kan taki yu nummer, efu sma de na live san wani power yu, dan den sma kan bel yu rechtstreeks. Wel, luku, mi o, fa mi o taki en. Iya, sma gi mi a rai dati kba. Ma mi o taigi yu krin, mi o taigi yu eerlijk. Omdat a sani taki. Ma a sani taki, yu e teki a moni. Yu opo wan stichting, dan a moni e go na a stichting, ma a moni no e kon na mi. Daarom mi e taki, meki den sma bel yusrefi, efu den man, want mi no wani tyari pori nen, efu den sma, ya toch, efu den sma wani yepi oma Inge, meki den bel yu persoonlijk, tyari a moni gi, want yu e tan leki dyaso na Rangu. Èn yu no de moeilijk fu feni. Ook tu oma, wan sma taki, a man san e boks so net. A taki, ai oma, saka en gi mi breed, ik doe het nooit meer. A man leri en les direct, want yu saka en gi en. Meneer, dan sorry. Sorry, want efu yu no ferstan nengre, yu mus poti yu ede nanga yu yesi, yu noso, yu mus smeri, yu mus arki, yu mus luku. Want yu e si mi, dan noiti moro yu e du sowan uitspraak, want noiti mi teki wan sani fu Bouterse, mi a no NDP. Mi no e nyan nanga tu anu. Oké, ma oma, san na yu telefoonnummer? 85. 85. 19. 19. 80. 80. 7. Oké, ik zeg het nog een keer. 85. 19. 19. 19, toch? Ja. 85, 19, 80, 7. Dus 807. Oké, beste mensen, ik heb oma Inge's nummer in de comments geplaatst. Voor degenen die geïnteresseerd zijn om haar te helpen, dan kunnen jullie rechtstreeks contact met haar maken. Ik denk dat dat het beste is en dan draag ik geen verantwoording voor financiële middelen van een ander. Dan gaan we verder, oma Inge. Want het is turbulente tijden in Suriname. Wan sma e bel yu nownow de. A no, nownow de den sma mus bel oma. A de na en live, mi gado yongu. Surinamers weer hoor. Ja, die heb ik gegeven. Wan sma dyaso e aksi oma fa fu NPS. Wan sma dya e aksi oma fa fu NPS. NPS de. NPS de. Èn di mi no kari NPS, a no taki mi poti, na ala mun mi e kisi wan pikin pakket fu meneer Rusland. Winsi a wan 100 kolu, winsi a wan 50 kolu, a o poti na ini a envelop. Dati na meneer Rusland. Di mi masra dede, a knapu, a yepi mi beri mi masra. Mi feryari, den pikin ben e hori feryari oso, mi no ben wani hori feryari oso, want a pas mi masra ben dede. Te dya mi sidon, a wagi stop. A no ben de na Sranan, ma toch NPS seni den donatie kon. Dus NPS gi mi en steun. Fu NPS mi kisi 2000 SRD fu NPS di mi bo beri mi masra, di mi ben mus beri mi masra. Dus te den e diki diki NPS, a no NPS wawan mi e feti gi. Mi e feti gi a heri volk. Dus den no mus skoifi ala sani go tapu NPS. A no NPS poti mi na grontapu, a no NPS meki mi. Na mi a feri kondre. Mi e feti gi den jongeren, mi e feti gi den bigiwan. Èn san e wraki mi soms te mi e arki den opbelprogramma. Bigi bigi sma, nanga bigi bigi gespierde koko, nanga bigi bigi gespierde boyo, e stel so don vraag. Ya, ya, sma e bel. A trawan e tyari a sani, e taki a sani so moi. A antwoord san a sma o, fa en denki. A e broko a trawan saka te na gron. Oma, wan snelle vraag, want oma sma dya ini den comments e aksi. Oma, yu abi wan rekeningnummer? Oké, dus dan ala den sma san no wani gi yu moni, omdat den man frede fu furuman nanga den sani dati. Dus yu sa stem af nanga den te den e bel yu, dan yu gi yu den rekeningnummer, meki den meki over gi. Oké, dan gaan we door. Dan a go doro. Oma, yu volg a pisi tori fu SLM? Den nyan moni baka toch. Ma dala no de. Dala no de. Ma fa Santokhi e feni moni ala yuru e frei? Tide wan sani kon na doro taki a minister fu TCT kisi goedkeuring fu 2,3 miljoen dala, want den man o seri en fu a goudvoorraad san de na Canada. O seri suma? A gowtu fu unu san un abi na Canada. A pisi o seri. En dan ter waarde van 2,3 miljoen. Dan a minister fu TCT, meneer Jubithana, o kisi a moni dati gi SLM. A ingi don en, san de na ingi ede, na tokotoko no. We, a ingi mus durf. Jubithana durf. Yu taki a busi na fu unu, ma a gowtu a no fu yu. A no yu meki a gowtu poti dape. Jubithana, no meki mi bari, mi bari. Efu na tokotoko fu den krabu de ini yu ede, suku du fu libisma poti ini yu ede. Yu Jubithana, yu go na skoro. Fa yu kan seri yu waarde? Dan yu kan seri a net so yu o sidon, of yu o doo, yu o luku wan man waka kmoto langa langa na ini yu oso, yu frow de tapu a bedi, a waka go na a kamra, a sexy frow a waka gwe baka. A dati yu wani. Jubithana, voorzichtig. Mi no man begrijp fu saide wi e meki moni frei gi SLM, dan no wan DRICO no de. A RVC, a Prescom no de. No wan beleid no de. Sma dede. Sma e dede. Mi mus go se anga, na 2 yari. A e go, tu kosi. A e kon 4 yari. 2 yari corona. 2 yari chance don. Mi mus go fu mi ai, mi no man. Want di mi ben mus go fu mi ai, corona kon, den no ben e wroko. Now verkiezing kon, mi no man go wroko. Luku tra dei den pikin kon, na wan leesbril den pikin go bai gi mi, efu mi wani leisi, efu mi kan leisi. Daarom fa a son opo so mi no man go na strati. Omdat yu no man si bun. Mi no man si bun. Nee, maar daarom mi no man begrijp, want na tu tron mi opereer mi ai. A Prescom toch, di a kon baka fu en vakantie, a go na ABC en a leg wan pisi tori uit dat en no ben sabi ala sani fu Preno Bisesar, a taki a aandeelhouder, dus a president, ben draag den sma voor. Dus a ben denki van taki ala sani bun. Now wan tori leki taki De Haan nanga a Bisesar papi, do sani, do seti wan rechtszaak tegen SLM. Omdat a commissie fu lanti toch taki no wan fromu no psa dape. Dus dat wil zeggen eervol ontslag. Dus a contract mus pai uit. De Haan wan verhuizingsmoni, contractafkoop nanga ala den sani. Èn a heri fasi fa a kondre e siti nownow de, a kans tak' den man o wini a case, a hei. Want solanga pres of, laat me het zo zeggen, solanga Openbaar Ministerie no man du wan onpartijdig, wan onafhankelijk onderzoek van, ei, san go mis, san du disi, san du dati. Efu yu e taki yu e bezuinig, fu sanede yu kan pai omso diri gi wan sma san eigenlijk no de wan advocati srefi? Yu sabi? Ma Chan, mi bribi tapu Chan kibri den sma, omdat De Haan taki a abi WhatsApp berichten fu a first lady tak' a mus wroko samen nanga meneer Bissessar. Dus dati ben a politiek belang ben hebi tumsi. Fa yu e si a tori? A sani dati, san un mus du, un no mus go waka heri, leki fa un ben e waka hori aksi. Ala mamanten un e opo, un e go bezet a OM. Un e go bezet a kan. Ei, wat is er? Mi Gado. Na a kantoro fu a OM un mus go bezet. Wan srudati e pina. Esde mi e yere wan srudati e taki. Den na a krosi, den na a susu. Nyan srefi fu nyan den no abi. A man taki, ne e bori. Na schoenmaker e mus go meki wan susu fu en weri. Dan san Matura e du? San Matura e du? Wel, mi o taigi yu, mi e taigi a heri ala sma san e arki. Pe mi sidon dya nownow, of Sranan ben de fosi, now leki fosi. So a yuru ala den pikin fu mi p'pa ben a wan weti pikin. Omdat te den srudati ben e oefen den bakra, nanga unu den ben e kon oefen, drai oefening. Te den e kon suku feyanti. Mi p'pa oso ben de a enige oso tapu a uku. Dus wij waren vijand. Dati den bigiwan den ben e rei den bun bigi motro. Blauw ai, den ben e kari en fu a marechaussee, ne fa den ben e kari en. So. Dati te, so dati un yere a bigi motor e kon. Direct mi no bun fu a dei. Mi e taki fa a de tide neti un no o sribi baka, den o kon stori unu. Dan den bigiman fu foto e kon na BBZ. Te den kon dape, dan den e rei kon na mi p'pa, dan den e kari mi p'pa, dan den e taigi mi p'pa taki tide neti en oso na feyanti. A feti na oorlog toch? Iya, so, dus dan den srudati ben, den weti srudati a dya, den ben e kon oefen, den ben e tan na, Bouta taki Ayoko kazerne, ma a sani a na Ayoko kazerne, a sani na BBZ. A dati meki te neti den e bari taki sani e go tyokro de, want a sani a na Ayoko, a sani na BBZ. Dan a man e sidon nanga mi p'pa ondro a dak, dan den man e taki nanga mi p'pa te 5 yuru, den start den bigi motorfiets, den gwe. Dan te den start den motorfiets, den gwe. So dan yu si yere mi p'pa bari, ala mi umanpikin, un wasi, un bigin gwe ini sei. Ya, dati ben de den woorden fu mi p'pa. Ala mi umanpikin, un wasi, un gwe ini sei. Dan un e go ini sei. Dan Maisha, un e sidon. Un no sabi taki a heri dyari. Luku mi pikin brada, a no gwe ete, a dya Sranan. A wan san mi miti lasi. Iya, di ben kon miti dya. So, dan a dati ben e bori a kukru gi den bakra. A heri dyari span nanga so bakra. Te un dra, yu no e yere noti. Noti yu no e yere. Ma a heri dyari, Te ondro a kampu pe mi p'pa ben meki pe un ben sidon. Furu nanga soso srudati. Want fosi den ben fonkro faya blaka den fesi. No, dan a ten dati den ben e teki unu fu mi p'pa. Neki feyanti. Suma no sabi, ala den owru srudati san de na libi ete sabi. Na meneer Elso, oom Shan, Elso, en ben e kweki mi nanga mi pikin. Sa dus san mi e taki a no lei. Ala den owru srudati san de na libi tijdens a tori di mi e taki, kan taki of mi lei. Ala mun na Kaderclub den ben e go dansi. Pikinnengre ben abi en ten, bigisma ben abi en ten. Dan te un sidon ineens so, yu e yere tapu a strati. Zijn er vijanden hier binnen? Na mi p'pa oso, a mi p'pa oso wan dape. Dan mi p'pa no e piki. Terwijl a heri pasi sani omsingel kba. Te na ondro a oso den srudati e kroipi go, den bakra. E kroipi go te na ondro a oso, e poti yesi arki efu sma e taki taki ini a oso. Dan te yu yere. Yu no ben frede? Owru yu ben de? 5, 6, 16. 16. Na wan pisi geschiedenis yu e gi les, de geschiedenisles yu e gi unu dyaso. Ya, 16. Mi p'pa ben koti brandhout gi den fu den bori. Den ben kari en farmhout. Dan te den bari te wan pisi, dan mi p'pa e hari, a doro ben de tweedelig. Dan mi p'pa e hari a bovenste deel opo. Dan mi bigi brada e go opo a bakadoro. Dan den srudati e kon ini sei nanga flashlight, ala sani. Ala ondro bedi, ala mi p'pa oso. Puru ala, a ten dati bedi no ben de, na paya un ben e brada a gron. Puru ala un sribi sani trowe a wan sei. Trowe a wan sei. Tai un anu na un futu. Efu a den sakasaka disi, di taki den na srudati nownow. So a yuru den ben verkracht unu gevaarlijk. Maar gelukkig is dat niet gebeurd. Oma, wan fu den fan fu yu e aksi wan sani nownow de. A taki, want yu wani go na OM toch? A taki kon slag de hand, kon meki masala fu en. Fu OM. No, de hand toch, a driko fu SLM. A taki un mus slag en, meki masala fu en. A masala no o switi a o lala. Oma Inge, yu e taki sani, boi, yu e taki sani. Maar a bun, sortu, a tori ben switi. U heeft over alles gesproken, van huidig tot geschiedenis. En ik hoop dat de mensen hebben geluisterd en wat hebben opgestoken. Ya, wan slot boskopu gi den sma san e arki nownow de. Wel, den sma san e arki mi, san teki den yesi den arki, of mi taki bun, of mi taki lei, of mi no taki lei, dan den kan reageer. Den kan reageer. Want san mi e taki, mi no taki lei, mi no taki tru. Mi taki tru, mi no taki lei. Na de waarheid mi e taki en. De waarheid mi e taki, èn mi no e taki lei. Daarom meki mi no e frede fu taki. Mi e taki en te na dipi fu mi ati. Na san mi meki mee, a no san sma kon taigi mi. Na yu ervaring. Na mi ervaring. Te yu denki yu don ini yu oso, dan sma e kon, dan den e tai yu anu, tai yu futu. Leki wan leguana. Ai, dan yu p'pa nanga yu m'ma sidon e luku. Ma één ding, den bigi bigi man fu foto sidon ondro a dak. Ondro a loods, den sidon dape. Te den kba drai den oefening, den dri man dati e tan na baka. Dan den sidon nanga mi p'pa ondro a loods. Te den si tak' ala den srudati gwe, Te na ini busi den e waka nanga flashlight luku efu no wan srudati no kibri. Te den si tak' ala presi veilig, dan den e opo gwe. Dan te den gwe, dan den e go teri. Den ben e taki appel. Den e go teri appel efu ala srudati didon na en presi. Te den si tak' ala man de binnen, dan den e rei baka kon taigi mi p'pa tak' a succes. Dus ala den umapikin feni veilig baka. Ya, dan den taki a oefening succes. Den boek succes ini. Dank u wel voor de geschiedenisles, oma Inge. Beste kijkers, dat was het voor deze aflevering van de Nieuwe Politiek. Wij hebben gesproken met de welbekende Theresa Inge. En we zullen haar binnenkort vast weer een keertje spreken. Dat was het voor deze aflevering. Excuus. Fijne dag en tot ziens. Op zaterdag 17 september zal het hier gebeuren in het Zenaida Concerthal van 1 uur in de middag tot 1 uur 's ochtends. Kabula is lekker fest. De toegang tot 6 uur is 50 SRD en daarna 250. De kaartjes zijn bij de poort te verkrijgen en zorg ervoor dat jij op tijd bent. Als toetje op de taart heb jij kans op het winnen van 10.000 SRD. Het enige wat je daarvoor doet is een lot halen bij jouw favoriete artiest die 17 september hier zal optreden. Let wel, één lot per persoon en ze zijn geheel gratis. Voor VIP-info bel naar 877-9866. See you all at Zenaida, 17 september. Kabula is lekker fest.